Sebelum menonton lebih lanjut, jangan lupa klik tombol like, comment, dan subscribe. Terima kasih. Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. I don't need no help, I don't need opinions, so don't waste my time then. I just been living online, my city don't show me no love and that's fine. Fuck local radio stations. Bentar. Sek. Ini pas nggak ya? Kurang naik dikit. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tek. Yo. Welcome to my channel Raju Jemeto Vlog Tarkento. Jos. Oke. Selamat pagi teman-teman semua. Selamat berpuasa dan selamat menjalankan ibadah puasa ya tentunya. Oke, di vlog kali ini saya bertepatan dengan mau ganti gas full knalpot. Jadi knalpotnya si Bejo mau saya ganti gaspolnya. Dan untuk vlog kali ini saya akan mencoba bikin video atau vlog gimana suara Purson kalau nggak pakai si corong itu. Nah, ini saya udah menyiapkan beberapa ada gombal, kain, kunci 10, gaspol, sama di situ ada lem ya, buat nanti kalau udah dibuka terus dirapin lagi. Oke, nggak pakai lama, langsung aja eksekusi ya. Tak buka dulu, monggo disaksikan. Oke, jadi teman-teman, ini hasil widih, olinya banyak banget loh. Wow, deket banget, kotor banget ini, banyak oli samping dan dalamnya ini cuy, penuh dengan oli samping itu. Nanti ini ada kayu terus kain, nanti tak bersihin dulu, diserpet-serpet aja ya. Kayaknya udah kotor loh baunya. Ini saringannya cuy, anjay, bener-bener kotor banget loh. Nah, kenapa saya bikin konten Purson nggak pakai corong knalpot Ninja RR 150 Super Keep? Karena ada kemarin kan sempat bikin itu loh, vlog yang ganti gaspol itu. Nah, itu ada teman-teman subscriber yang lagi penasaran gitu loh, jadi suruh bikinin video Purson nggak pakai corong gitu. Oke, nggak pakai lama, langsung dinyalain aja ya sebelum kita bersihkan, jadi nanti nggak dua kali kerja. Kita Purson terlebih dahulu, habis itu kita ganti gaspolnya. Gimana suaranya, tetap pandingin terus, dan jangan lupa di subscribe, like, dan di komen. Monggo silahkan. Oke, mantap cuy. Oke cuy, jadi untuk Purson kali ini saya pakai itu ya, mic ini. Mana sih? Nah, pakai mic Boya dari hibahan Mas Adit ya. Cukup bermanfaat, terima kasih Mas Adit. Mas Aditya Nurangga YouTube channel ya, terima kasih. Monggo di subscribe. Buat teman-teman yang belum subscribe channel Mas Adit, monggo langsung dikunjungi channelnya. Oke, jadi Purson kali ini, bentar, ini micnya saya tempel di sini biar nanti
kedengaran jelas banget ya. Gimana suara Ninja RR tanpa corong, tanpa saringan. Bakal gacor banget ini cuy. Oke, kita mulai langsung aja ya. Cek ini tak sini aja. Oke, langsung kita nyalakan cuy. Ada tetangga yang tanya cuy, anjir. Gacor banget cuy. Iya lah. Cara minta nganu tak lepas. Lah. Jadi gitu cuy. Kurang lebih suaranya itu kayak knalpot brong. Tapi asik cuy. Asiknya itu kayak kaleng bekas kelontang-kelontang. Anjir. Dan kalau diteruskan bisa baku hantam ini sama tetangga. Beneran. Bentar ya, tak nyalain satu kali lagi, habis itu tak matiin. Karena nggak rekomen banget cuy. Ini kan demi kenyamanan dan kerukunan sama tetangga ya. Gimana lagi? Puasa-puasa juga. Pagi-pagi banyak tetangga yang tidur. Oke, bismillah. Saya coba satu kali lagi ya. Oke, mungkin sampai di situ aja, nggak lama-lama karena nggak rekomen banget dan takut baku hantam sama tetangga ini cuy. Anjir. Oke, jadi gitu ya cuy, suaranya kayak RX King, kayak suara RX King tapi gimana ya? Tahu nggak RX King kalau pakai knalpot corong itu loh, nggak pakai saringan, kayak gitu cuy. Bener-bener bacot, anjay. Asem. Ini untung tetangga lagi sepi cuy, nggak berani sampai open caps. Anjir, bener-bener kacor pol, anjay. Baru pertama kali aku ngerti ini. Ninja bacot. Terbacot anjir. Dengan knalpot Purbalingga ini. Asem. Oke, mungkin saya pasang gasulnya dulu, habis itu tak rapiin.
Dan terima kasih buat teman-teman yang udah menyaksikan suara knalpot tanpa corong. Oke teman-teman, mungkin sampai di sini saja vlogku kali ini. Kurang lebihnya mohon maaf. Dan ini udah tertata rapi ya, udah kembali semula. Dan suaranya nggak sebacot tadi. Mantap banget sih. Dan ini hasil tadi, kotor banget gaspulnya, banyak oli samping. Dan itu ada lem kasel juga buat lem ini, cukup efektif. Dan mungkin cukup sekian vlogku kali ini. Kurang lebihnya mohon maaf, barangkali ada tutur kata yang kurang berkenan atau vlog ini kurang enak didengar ya, mohon maaf. Sekian dari saya, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. See you next video, bye bye, bye bye. Jumpa lagi di vlogku berikutnya. Oke, jangan lupa di like, comment, and subscribe bosku. Ciao.